Aunty, apni tu eman overacting ase. Khan digest. Who told you? But I am digest. It is. Hello guys, welcome back to my YouTube channels. Aji bi swagat kuri ase M2 Naga Tech channel te. Hoda apni khan te welcome kuri thaka nisna aji bi welcome kuri ase. And then hoda apni khan te entertainment and funny video ani thaka nisna aji bi apni khan thumbnail aro title te sai kena aha nisna aji la video bi just for entertainment and fun karne ase de koina sai kena naja age moi etu koi di ase. Aro kuntu ba bhabna kuri ase, aro etu video tu sai dia nisna ase tu bhabna nokuribi, same T-shirt ase, hoile bi eku nohoi, aro bi change kuribo jo. To etu nokua age bi moi ekta kobole mon jai, video eman deri deri kile ani na hoise koina bi bhabna kuri thakibo. To ajikali to situation bi olop solop biya ase, olop bi biya ase. Ki karne koile to sabi, jaga jaga te light biya hobo na, ena la thaki, etu karne bhal para video anibo napare, aro network la, network biya hobo, bhal hobo, ena la thaki. Etu karne to ami bi daily video bi upload kuri napare. To bishi nako, to shuru kuri lo jo. Moi tu etu hi funny lagi ase ba. Football karne eman jhagara kuri ase. Ekjon ekjon ke ki ki koi ase. This and that. No, no, moi la kotha tu. No, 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 nohoi. It is. ये कौन चूतिया लोग है जो फॉलो करता है, फॉलो बैक देता है मैं, और बाद में अनफॉलो कर देता है? तुम लोगों को ना ऐसा मारेगा ना मैं। क्या समझता है खुद को? क्या समझेगा? मैं नीचू समझता है, मैं मानू है। फॉलो नहीं करना है तो मत करो ना। फॉलो करने के बाद अनफॉलो करने की क्या ज़रूरत है? क्यों ज़रूरत नहीं है? मैं हाई टेक्स्ट बोलेगा, तू हेलो भी टेक्स्ट नहीं करता। Very dangerous filter. वाह, इन्हें दिखले तो की ना। If मैं ऐसा दिखेगा तो सब लड़का मेरा पीछे पीछे आएगा। पर मैं तो नहीं आएगा तो, क्योंकि आपका ओरिजिनल स्किन जान चुका है। This year tu bhabna kurise, moi la shadi hoi jabo, moi na shadi hoi jabo, moi la this year nohole next year shadi hoi jabo, moi la bi chutu chutu bacha hobo, moi la husband hobo, family photo click kuribo. Mon bhal, mon ekta excited thakisile. As, morom bi lagibo. Moi poila prai koisu nohoi apni ke. Manu pra thoka nadia ke moi prai thoka dibo. Ketia Adam tu Eden Garden te thakishe, tai ekla thakishe to na. To Isor wa tu tai ekla ase koina maiki ekta dishe to. To Eve ase to na, taila maiki to Eve to na. To apni khan kile 10ta lage maiki? Isor wa bi Adam ke ekta dishe aro apni khan bi ekta wa hi satisfy hobole lage nohoi. Kile 10ta lage? Kina flirt kuribo paribo? Utu time ke tu 10 jon manu tu thaka nai tu na. Adam ekta, Eve ekta thakishe to. Itu thaka tu Isor pra itu garden sai kena thakibi de koi kena potha pra tu laga lagi nukuribi koa pra upai nai. Kunba najana maiki thaki thaki na bi alag maiki bi lage, aro alag maiki bi lage na. Ena ase to na. Don karne ase de etu video to. Ekta maiki rakhibi, hoileo hosa rakhibi. Khushi wa thakibo dei. Thik ase. Hoile bi mota khan ke samjhai di kena maiki khan te kun samjhabo? Hello guys. Hi nyaksuk. Ajikali glow kuri ase na moi na. Rati te nakanda hoise de. Filter nai de. Hoile bi light pa toh bhal dikhi ase. Aya, eman sundur. Etu kun ase oh? Etu battery para toh olop toh boga ase. So, kunba manu khan ba aina koi, moi la comment box te, "Aya, aunty, apni toh eman overacting ase, can't digest." Who told you? But I am digest. It is. Moi jani ase, apni khan bi moike khushi pai, no? Kile khushi napabo? Juakali apni laga bihar para moi na suicide kuribo thakise. Oh, tohani ase moi la big fan toh. Hosa ase oh, moi apni laga big fan ase. Biswas nathakile moi na proof bi dekhai dibo. Sabi toh apni laga big fan ase, big fan. Bole mon, apni khan toh khali jhagara la video he sai thake naki? Na? Uma khan aina moike koi, log paile na. Moi apni la video sai thake toh, video sai thake toh koi toh, etu toh thik ase, tate tak toh na. Hoile bi apni jhagara kuri thake na. Kile mane apni ke saile toh na UFC laga captain nisna dikhi toh. What do you mean by jhagara kuri thake bhai? Moi la alak kam nai niki jhagara kuri thakibole social media te? Alak kam nai? Ki moi la alak reels khan nidikhe? Robot dance tu aro etu lip song etu khan tu kura khan tu nidikhe? Oh, etu robot dance toh moi dikhise toh. Thik ase. Moi la viewers khan ke bi dekhai dibo. Iya phonan. Ha ha ha. Iya phonan. Ha ha ha. Ting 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 ting. Phonan phonan phonan. Iya phonan. Phonan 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 phonan. Su. Su ha. Phonan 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 phonan. It is. To guys, aji la video yate end kuri di ase. Bhal lagise koile apni khan like, share, subscribe and comment kuribo napahori dibi. Aro notun manu thakise koile kowa de. Aro kiman jun support kurina ase, bishi khushi paise. Aro bishi jun moi la content opor te bishi comment bi kuri thake. Etu karne apni khan te bi ekta duita kobo mon jai. Ekta ami content shuru kuri kena as a roaster na, content creator roast kuri kena moi shuru kurise. Shuru kuri kena ja nisna etia tak enai jai ase. Aro ahibole la din te bi enakai moi la content hisab para enai jabole ase. Hoile bi moi ekta manu ke ekdam deeply moi bhabana kuri kena roast kura la nathakibo. And then moi as a friend na nisna hi moi sob ke enai kura la ase. Bishi negative lobole laga eku nathakibi de koina apni khan te bi koi dia ase. Aro jodi etia la aunty bi sai thakise koile bia napabi. Support kuribi, bishi jun support kurina ase, bishi thank you. Aro negative comment kuri thaka na manu khan comment kuri thakibi, bhal ase. Kunuba ena ase toh dunia te tu na, bhal manu thakise koile bia manu bi thakibo lage. Etu nisna thakibi, bhal bi thakibi, bia bi thakibi. Etu tu apni khan khushi ase de, bhal hobo, bia hobo. Jo, etu karne para tak moi la suggest dibo mon ja tu apni khan bi bhal manu hobole try kuribi de, koina etu koi di ase. Next video te etu para bi bhal video anibole karne ready kurina ase. To apni khan bi wait and watch and subscribe kurina rukhi lobi. To aji la video yate end kuri ase. And love you all.